Sko, við gáum út hérna lag núna fyrir tæpri viku sem heitir Ég bíð þín. Gáum það út, já, við gáum það út upp á nýtt og það hérna, við ætlum að tilengja því til Gizvon Æs sem var umbor, já, gefið honum gott klapp, gefið Gizvon Æs. Gott klapp. Hann var umbósmaðurinn okkar í 9 ár og hann kvatt okkur í sumar. Þannig að við söknum hans ógæslega mikið og þetta fyrir þig, Gis. Ég bíð þín.